Бисмиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах, ва баъд. ТӀаккха таханлера дарсехь бидӀат бохуш долу хӀума хьехаделира. ТӀаккха цу гонахьа цхьацца цакхетамаш лела вайна юкъахь. Ткъа и цхьаболу цакхетамаша оцу бидӀат бохуш долчу дашах лууш дерг хӀун ду нийса ца кхетарна, цу тӀера кхоллабелла цакхетамаш хуьлу. ТӀаккха цундела дуьххьара цунах дерг билгалдийр ду вай. БидӀат бохург иза Ӏарбойн дош ду иза. Ткъа Ӏарбойн маттахьа муьлхха шарӀангахь лелош йолу оцу терминаш эр дуй церах. Церан хӀоранна ши маьӀна хуьлу лелаш. Ӏарбойн матте ахь даккхахь, шен кепара маьӀна хуьлу цуьнан, шарӀанга ахь даккхахь, шен кепара маьӀна хуьлу цуьнан. БидӀат, салат, вуду, тӀаккха совм, хьадж, закат, ламаз, марха, ламаз эцар, хьаж, закат бохуш йолу и терминаш я, церан хӀоранна иштта шин кепара маьӀна хуьлу. ТӀаккха вай хьахо долийна долу хӀокху бидӀатийн иштта шин кепара маьӀна ду. Масала, Ӏарбойн маттахь дин дуьйцуш вац хьо цхьаьнга, Ӏарбойн мотт буьйцуш арахь цхьаьнга къамел деш ву хьо. Иштта Ӏарбойн маттахь цунах лууш дерг цхьа керла юкъадаьлла долу хӀума ду, муьлхха керла юкъадаьлла долу хӀума. Керла юкъаяьлла телефон хуьлийла иза, керла юкъаяьлла машен хуьлийла иза, керла юкъаяьлла кхин муьлхха а хӀума хуьлийла, башхалла яц. И маьӀна хуьлу цуьнан Ӏарбойн матте даьккхича. Амма шарӀангахь цунах долуш долу маьӀна хӀун хуьлу? Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьа богӀуш болу асхьабаша лелийна доцуш долу Ӏибадатехь цхьа керла хӀума юкъадаккхар. И бу цуьнан шарӀангахь болу кхетам. Цу бидӀат бохуш долчу дашан. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь цу бидӀатах лаьцна дуьйцучу хенахь, я Ӏелим наха хӀинца хьалха жайнеш чохь цу бидӀатах лаьцна дуьйцучу хенахь, цунах лууш дерг хӀун ду? Цунах лууш дерг хӀо шарӀан долу маьӀна ду. Вай хӀинца билгалдина долу шарӀан долу маьӀна ду, пайхамар хьадисехь дийцинарг. ТӀаккха вай нийса кхетало пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керла юкъа мел даьлла долу хӀума бидӀат ду, массо а бидӀат тилар ду, и массо а тилар жоьжахати чу гӀур долуш ду аьлча, вай нийса кхетало цигахь дуьйцуш дерг Ӏибадат дуй. Иштта хӀума ма-аллехьа, бидӀат ду иза, мегаш дац и ма-аллехьа, цхьа хьекъал дерг цхьа ма вогӀу, тӀаккха телефон ду бидӀат, машен ду бидӀат, уьш ма ца хилла пайхамар замангахь олий. Уьш юьйцуш а яц кху юкъахь. Уьш цу юкъа йогӀуш а яц. БидӀат аьлла долчу дашахь шарӀангахь лууш болу кхетамна уьш улле йогӀуш а яц. ШарӀангахь цунах лууш дерг, шарӀангахь цунах болу кхетам Ӏибадатехь, Далла дечу гӀуллакхехь цхьа керла хӀума юкъадаккхар ду. Цунах олуш ду и бидӀат. Кхидерг дерриге керла юкъадаьлла долу хӀуманаш, Ӏибадатехь доцурш, Далла дечу гӀуллакхехь доцуш дуьненан хӀуманаш, уьш хьайна ма-луъу юкъадаха, хьайна ма-луъу леладе, уьш дац кху юкъе догӀуш. Мегаш доцург хӀун ду, пайхамар ца магийнарг хӀун ду, Далла дечу гӀуллакхехь, Ӏибадатехь керла хӀумаш юкъадахар, шегара хӀумаш юкъадахар, и ду ца магийнарг. ТӀаккха цу хьокъехь аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керла юкъа мел даьлла долу хӀума тилар ду, и массо а тилар, керла юкъа мел даьлла долу хӀума бидӀат ду, и массо а бидӀат тилар ду, и массо а тилар жоьжахати чу гӀур долуш ду. ТӀаккха кху меттехь само ян езаш хуьлу хӀора бусулбано ша деш долу муьлхха Ӏибадат, иза пайхамар дина ду я дац, асхьабаш лелийна иза я ца лелийна иза хьажа. Аццехь само ян езаш хуьлу хӀораммо. Вай хьалха а билгал ма-дарра, вон хӀун ду иза? Дика хӀума ду-кх иза, Дела хьахор дац иза, Къуръан дешар дац иза бохуш, оцу кепара и дустар и нийса дац. Вон ду иза, пайхамар и дина ца хилар. Пайхамар и дина а доцуш, ахь и дар, и ду цигахь дерг дерриге вон. Пайхамар дина доцуш долу хӀума дича цунах ял хуьлуш хьуна хетар, и ду и дерриге вон. Пайхамар дика хӀума вайна билгал ца деш Ӏаддитина хьуна хетар, и ду и дерриге вон. ХӀара цхьа хӀума бидӀат ду аьлча, и пайхамар лелийна дац, пайхамар асхьабаш лелийна дац и аьлча, вон хӀун ду цигахь? Бисмиллахь ала дезачохь, масала, хӀума юучу хенахьа, хӀума яа волалучу хенахьа, бисмиллахь ала аьлла пайхамар хьадисехь. Ахь вогӀу ве, бисмиллахир-рахманир-рахим олу. Вон хӀун ду цигахь? Бисмиллахь бен ма ала аьлча, хӀан-хӀа, вон хӀун ду цигахь олу. Вон ду-кх пайхамар и лелийна ца хилар. Кхин хӀун вон хила деза? Пайхамар и дика доллушехь вайна билгал ца деш дитина иза, я дика доллушехь лела ца деш дитина иза, я шена и дика дуй хуушехь вайна хьа ца кхачош къайладаьхьна цо иза, я хьуна хьайна Делера хаам хилла и хӀума дика ду аьлла. ТӀаккха ца хиллехь, хьуна Делера хилла хаам бацахь, и хила йиш яц хьала вахьа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и лелийна дацахь, тӀаккха дика дац-кх иза. Къуръан чуьра аят ду иза, Делан цӀе хьахаяр ду иза, бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла, и кхоччуш чекхдаккхар ду иза. Хьекъалца дуьстича, вай хьалха а ма-дийццара, цхьанна кепара тӀе а ца кхиало цигахь вон хӀун ду. Амма бусулба дин кхетамца ахь дуьстича, тӀаккха дукха атта тӀе кхиало цу хӀуманна. ТӀаккха тӀе муха кхиало цунна? Вон ду-кх пайхамар и лелийна ца хилча, кхин хӀун вон хила деза? Имам Малик, малики мазхаб да ву-кх иза. Имам Маликан тӀе а веана цхьаммо хотту-кх: «Я имам, ша ихьрам мичара дехка дӀа?» олий. Тхан цу замангахь ихьрам мичара дехка ца хууш стаг хила йиш ма яц, имам Малик цецволий, муха мичара дехка, Зул-Хьулайфа олучуьра доьхкуш дац ихьрам олу-кх. Имам Малика Мадинатехь хилла ву. ТӀаккха Мадинатера хьаьжцӀа воьдучу хенахь я Ӏумрате воьдучу хенахьа, хӀокху Мадинатера ара а ваьлла дӀавоьдучу оцу новкъаца тӀенислуш ю и меттиг, Зул-Хьулайфа олуш ю меттиг. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаьж кхушхула дӀавоьдучун, хьаьж доьхка, ихьрам доьхка билгалйина йолу меттиг ю иза, Зул-Хьулайфа. ТӀаккха цу замангахь иштта дерг и хӀума ца хууш стаг ван ма вац, имам Малик цецволий, цигара доьхкуш дац ихьрам дӀа олу. ТӀаккха вукхо олу: «ХӀан, ша хӀу метта пайхамар маьждиг чуьра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар маьждиг чуьра, Ровдат чуьра, ялсамани чуьра дакъа ду аьлла пайхамар билгалдина долу Ровдат уллера, хӀоккхахь дехка воллу ша ихьрам дӀа», аьлла-кх. ХӀинца муьлххачо шен хьекъалца ойла е, вон хӀун ду цо динарг. До Зул-Хьулайфа олучу меттала пайхамар маьждиг деза хилар тӀехь цхьанний шеко ма яц. Ялсамани чуьра меттиг ю аьлла билгалйина йолу Ровдат цу Зул-Хьулайфат олучу меттера еза хилар тӀехь цхьа а шеко ма яц. Цхьанний къовса йиш йолуш ма дац иза. ТӀаккха хӀокхо деш дерг хӀун ду? А Зул-Хьулайфа меттара тӀехваьлла цхьанхьа новкъаца, и Мадинат маьждиг далхьара, пайхамар маьждиг далхьара, цигахь доьхкур ду ша аьлча, тӀаккха хьан хӀокхул тӀехвала йиш яц аьлла, тӀаккха кхетар дара вай. Амма хӀокхо хӀокхахь деш дерг хӀун ду? Аса пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалйина йолчу меттигна тӀе а кхачале доьхкуш ду, и дехкара а цхьа муьлхха меттехь доьхкуш дац, мелхо а пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чуьра доьхкуш ду цо, Ровдат уллера доьхкуш ду цо, уггар езачу меттера дӀадехкарчу ву иза. ХӀокху билгалйинчу меттигна тӀе а кхачале, кхин а хьалха а дихкина, гуттар а дика верг хила гӀерташ ву иза. ТӀаккха имам Малика олу цуьнга, шен хьекъалца дуьстича вай, цуьнан и дика хеттехь а ву хоьттуш волчун, амма Ӏилманца, ислам динаца дуьстина имам Малика жоп делла-кх цуьнан, ма делахь и санна дерг аьлла, хьуна питана хиларна кхоьру хьуна ша аьлла. Дала и ахь дина долу и хӀума бахьана долуш, хьо кху дин чуьра ара а воккхуш, хьуна тӀе питана даийтина, хьо оцу питанега, оцу питанан юкъахь хьо валийтарна, хьо иштта хӀаллакьхиларна кхоьру хьуна ша, ма делахь иштта дерг аьлла-кх имам Малика. Важа гуттар а цецваьлла хьаьвзина: «Ва имам, ахь хӀун дуьйцу? Ша хӀара цхьа гӀулчаш бен юй уьш, ша тӀекхачале хьалхе доьхкуш ма ду, ша тӀехволуш ма вац. Мелхо а цу тӀекхачале цхьа гӀулчаш хьалхе доьхкуш ду-кх ша, ахь хӀун питана дуьйцу дийца?» аьлла. ТӀаккха имам Малика аьлла: «Пайхамар динчул хьо бӀоставаларал а доккха хьуна хӀун питана хета кхин?» аьлла. «Цул а доккха хӀума хьуна хӀун хета, цул а доккха хӀума хӀун хир ду, цул а телхина хӀума хӀун хир ду?» аьлла имам Малика цуьнга. Пайхамар Зул-Хьулайфатера дихкина, хьуна и пайхамар дихкинчера дехкар волий ца хета, хьуна волий Мадинатера дехкар хета. Кхин доккха хӀун питана хила деза, цул доккха хӀун кхетам бацар хила деза, аьлла имам Малика цуьнга. Иштта бу кху ислам дин кхетам. Бисмиллах ала дезачохь ахь «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлча, ахь ала дезачул а сов ма аьлла. Амма пайхамар динчул а вули хетта хьуна айхьа деш дерг. Пайхамар динарг хьайна вули хеташ хиллехь, пайхамар аьлларг аьлла аццехь соцур вара хьо. Иштта бу ислам дин кхетам. Вай хьалха а ма даладара, пайхамар асхьабан уллехь цхьаммо хьоршам доьхча, «Алхьамдулиллахи роббил Ӏаламин» аьлча, вон хӀун динера цо? «Алхьамдулиллах» ала дезачу меттехь, цу тӀетоьхнера цо. «Алхьамдулиллахи роббил Ӏаламин» аьлла, иза ши дош сов даьккхинера цо. Деза дош дара, Къуръан чуьра аят дара, Къуръан чуьра уггар деза сурат чуьра а дара. Амма вон хӀун дара цигахь, асхьабо цунна инкарло ярл? Вон дара-кх пайхамар и дин ца хилар. Цундела асхьабо элира-кх, тхуна пайхамар иштта ца Ӏамийна хьуна аьлла. Тхуна пайхамар хьоршам тоьхча, «Алхьамдулиллах» ала Ӏамийна. Иштта бу бусулба дин кхетам. Цундела со Къуръан доьшуш вуй, со Дела хьахош вуй, со ламаз деш вуй, со доӀа деш вуй, со кхин деш вуй бохуш долу и дерриге къамел къобалдеш дац, и эрна къамел ду. Пайхамар ма-дарра ахь и деш дацахь. «Ман Ӏамила Ӏамалан лайса Ӏалайхи амруна, фа хӀува раддун», боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай йина йоцуш йолу Ӏамал цхьаммо яхь, цуьнгара и къобалйийр яц. Цуьнан и юхатоьхна ю, цуьнан юьхьмарш тӀе юхаластор йолуш ю иза, цуьнгара и къобалйийр яц, и оьшуш яц цуьнгара, боху пайхамар. ТӀаккха дика ду, хӀума дац къобал ца яхь, иштта наха деш ду аьлла, тхайн дайша лелийна аьлла, дӀалелор ду-кх, хӀума дац къобал ца яхь, суна хӀун хало хуьлу и? «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлча, суна хӀун хало хуьлу цунах? Я «Алхьамдулиллахи роббил Ӏаламин» аьлча, хьоршам тоьхча, суна хӀун хало хуьлу цунах? ХӀума юучу хенахь, ламаз эца волалучу хенахь, «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлча, «Бисмиллах» ала дезачу меттана, суна хӀун хало хуьлу цунах? Сайн хӀинццалц лелош дерг, наха лелош дерг дӀалелор ду-кх ас. Я ламаз оьцучу хенахь меженаш юьллуш, ашхӀад дезаш, суна хӀун хало хуьлу? Я кхидолу доӀанаш дезаш меженаш юьллучу хенахь, суна хӀун хало хуьлу? Пайхамар уьш лелийна дацахь а, соьгара уьш къобалдийр дацахь а, дӀалелор ду-кх ас уьш ала тарлора. ХӀара хьадис бен цу хьокъехь дацахьара. Хьоьгара уьш къобалйийр яц бохуш долу хьадис бен цу хьокъехь дацахьара. Амма цу хьокъехь кхин а кхераме дерг ду. Кхин а кхераме дерг хӀун ду? Жайни тӀехь вай далийна долу хьадис ду. Муьлхха а керла юкъадаьлла долу хӀума бидӀат ду, массо а бидӀат тилар ду, и массо а тилар ду жоьжахати чу гӀур долуш а, боху пайхамар. ХӀара ахь хьайн дагахь дика до аьлла, со сов ваьлча хӀун ду пайхамар динчул а, я хӀара пайхамар дин ца хилча хӀун ду, вон хӀума ду ас деш дерг, Дела хьахош вац со, Къуръан аят дац ас доьшуш дерг, я ламаз дац ас динарг бохуш, ахь хьайн кхетам царний сов дохуш долу, тӀедетташ долу хӀуманаш хьокъехь пайхамар хӀун боху? И дерриге бидӀат ду хьуна боху. И дерриге бидӀат тилар ду хьуна, и дерриге тилар жоьжахати чохь хир долуш ду хьуна боху. Ахь деш долчу оцу бидӀато хьо жоьжахати вахийта тарлуш ду. И бахьанехь ахь хьайн дагахь Дела реза ван, хьайн дагахь ял яккха, Далла герга хила деш долчу бидӀатах хьо жоьжахати кхача мегаш ду. И ду цигахь кхераме дерг. Цундела хӀара цхьамма лелийна дуй, суна дахар хала даций, хӀара сов даьккхича хӀун хиллий, тӀаккха Дела хьахош ву-кх со, я кхин деш ву-кх со бохуш болу и берриге кхетам охьабилла безаш бу. «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا», аьлла, бусулба дин дӀакъевлина. Кхин цул тӀаьхьа кхин цхьа а керла хӀума хила йиш йоцуш. Пайхамар тӀаьххьара Ӏадика еш хьаьж дечу хенахь, пайхамар дӀакхалхале хьалха, цигахь тӀаьххьара хьехам бечу хенахь, цигахь тӀаьххьара доьссина аят ду иза. Тахана шу дин кхочушхили. Шуна тӀехь шен ниӀмат кхочушди ша, «ورضيت لكم الإسلام دينا». Ислам дин, шу дин и хилийта реза а хили ша, аьлла АллахӀа аят доссийна. Аццехь дӀакъовладелла ислам дин, чекхдаьлла. И де кхаччалц цхьацца керла хӀума душ, хӀара ислам дин тӀаккха хьал душ дӀадоьдуш дара. Амма аццехьа кхочушхила дела яра. «اليوم أكملت لكم دينكم». Тахана кхочушди ша шун шу дин, аьлла дӀакъевли АллахӀа аццехь. Кхин цул тӀаьхьа дуьйна кху дин юкъа цхьа а керла хӀума да йиш йолуш дац. Деанехь хьоьгара и къобалдеш дац. Къобалдина а ца Ӏаш, мелхо а жоьжахати чу кхуссуш ду. Ахь лелийначуьнца цхьаьна хьо а цхьаьна. Цундела чӀогӀа лардан дезаш ду иза. Пайхамар диний хӀара? И де, пайхамар ца диний и Ӏаддита? Хьоьга хӀун хӀоьттина, и мел дика хӀума хилчи а? Цхьа жиммала хӀокхунах ойла йичхьана кхета хала хӀума а дацара. Дика ду, и пайхамар дина доцуш долу хӀума дан мегаш хуьлуьйту вай. И дан мегаш хилчи а, и дар дика хӀума хилчи а, пайхамар динчул а деза хила йиш юй иза? Хьекъал долчо ю ала йиш ма яц. Цхьанна хьекъал долчо эр дац, пайхамар динчул а деза хир ду ша юкъадаьккхинарг аьлла. ТӀаккха пайхамар динчул а деза хир долуш и дацахь, пайхамар мел динарг, цо мел де аьлларг хьо хӀинца кхочушдеш ма вац. ТӀаккха и цо ца динарг керла хӀумаш юкъадаха хӀун смысл ю цигахь? Хьо хӀинца цо юкъадаьхнарш, пайхамар деанарш хьо кхочушдеш ца хилча. Уьш пайхамар мел деанарг кхочушдеш, уьш хьала а дуьзина Ӏибадатехь дукха шовкъе волуш, кхин а сов вала лаьа бохуш, ахь юкъадохуш хилча-м, тӀаккха-м хьан агӀор цхьа хьекъалца ойла а ялур яра, дин агӀор и нийса дацахь, хьекъалца ойла ялур яра хьох кхета агӀор. Амма пайхамар динарг, цо лелийнарг, цо леладе баьхнарг, и букъ тӀехьа а кхоьссина, и лелош воцуш, 10% и лелош воцуш, шегара керла хӀумаш юкъадаха хӀун оьшуш ду цигахь? Хьекъалца ма ца догӀу и санна долу хӀума. Цундела чӀогӀа лардан дезаш хӀума ду иза. Ша деш долу муьлхха а хӀума, тӀаккха цхьа хьенехо аьллий, хӀокху жайнахь дуй, вукху Ӏелам стаг аьллий бохуш дерг, и дерриге а охьадилла дезаш ду. Пайхамар дина хӀара я ца дина хӀара хила дезаш ду. Пайхамар диний, до ахь, пайхамар ца диний, Ӏаддуьту ахь. Иштта хила дезаш ду иза. ГӀалат муьлхха а Ӏелам стаг вала тарло, муьлхха а жайнахь хуьлу, гӀалатло хуьлу. Амма цхьаммо аьллера аьлла, цхьана жайнахь дара аьлла, цхьа а эцна и лело дезаш вац хьо. Цунах пайхамар дина аьлла бух бацахь. И бух болчехь схьаоьцу ахь, и бух боцчехь Ӏаддуьту ахь, цунна тӀе нехаш ца хьокхуш. Иштта цу кепара хила дезаш ду оцу хьокъехь дерг. ТӀаккха цхьаболчара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а бидӀат тилар ду, «كل بدعة ضلالة», аьлла пайхамар, массо а бидӀат тилар ду аьлла. Пайхамар массо а бидӀат тилар ду бах, цхьаболчара схьа а бохий, хӀан-хӀа, массо а бидӀат дац тилар, дика бидӀат лело мегаш ду олу. Цунах муха кхета веза? Пайхамар массо а бидӀат тилар ду, и массо а тилар жоьжахати чохь хир долуш ду бах, хӀокхо схьа а вогӀий, дац массо а бидӀат тилар бах. Муьлхарг схьаэца вай? Пайхамар бохург схьаэца вай, я хӀокхо бохург схьаэца вай? Муьлххачо а шена хаьржичхьана, шен некъ хаьржичхьана чекхдолу-кх иза. Пайхамар бохург букъ тӀехьа а диллина, пайхамар массо а бидӀат тилар ду аьлча, дац массо а бидӀат тилар, цхьадолу бидӀат ду тилар, дика бидӀат дика ду. Дика бидӀат, дика бидӀат муха хуьлу? Дика бидӀат хилча, пайхамар массо а бидӀат ду тилар эр ма дацара, цхьадолу бидӀат ду тилар эр ма дара. Пайхамар и ца аьлла, пайхамар массо а бидӀат тилар ду аьлла. И массо а тилар жоьжахати чу гӀур долуш ду аьлла. ТӀаккха оцу тӀехь кхачо хила езаш ю массо а бусулба стагана. И агӀонаш олуш шена хазахь, Ӏа диччахьана, тӀехваьлчахьана царна ваьлла. ХӀокху дешчо хӀара бахий, вукхо хӀара бахий, цхьаммо цхьаъ дуьйций, вукхо кхин дуьйций, хьанах кхета веза, хьанах теша веза ца хаий бохуш дерг, цхьа ша шена и хӀума даза а дой, ша шена цхьа шен кхетам бохош, шен кхетамах ша-ша вохош хӀуманаш ду уьш, ойланаш ю уьш. Уьш лело ца еза. Цхьа а ца кхета хӀума ма дац. Пайхамар хӀокхахь массо а бидӀат тилар ду бахахь, хьан хӀуъа бахахь, пайхамар бохург схьаэца, кхин верг муьлхха гӀалат вала йиш йолуш ма ву. ГӀалат вала йиш йоцуш, гӀалат валар ларвинарг цхьа пайхамар ву Дала. Берриге пайхамарш бу. ТӀаккха и гӀалат вала йиш йоцуш волчу пайхамар бохург схьаэцчахьана, кхин дӀа муьлхха а адам гӀалат дала йиш йолуш ду. Мел воккха Ӏелам стаг и валахь, мел воккха эвлаяъ и валахь, мел милла а и валахь, гӀалат вала йиш йолуш ву. ГӀалат валарх ларбинарш пайхамарш бен бац. Цундела гӀалат валарх ларвина волчу пайхамар Массо а бидӀат тилар ду, и массо а тилар жоьжахати чохь хир ду бахахь, и кхачо хила езаш ю-кх жимма кхетам болчун. Цхьана хьенехо цхьадолу бидӀат дика бидӀат мигир ду ма бахий, до вукху жайнахь хӀокхо хӀара ма аьллий, бохуш дерш. ХӀунда оьшуш ду пайхамар дашана дуьхьал хӀитто? Жимма ойла йичахьана ша кхеталуш хӀума ду иза.